Yan ang ataknadi kita din sa Saob Cave, hidon Barangay Basyaw, hidon Basay Samar, ngan ginpasyada naton didi para personal nga kumita, hidon panihimo hin mga banig. Parang kamo itong pinaka the best, pinaka maupay, pinaka mahusay, ngan na sering pa buro-barato, pikang didi Barangay Basyaw, didi Saob Cave. Didi ton ira grupo nga Banwa, Basyaw Native Weavers Association, Banwa. Ngan didi, makita ka mo, di Manamila, hi Gina o hi Lonya. Okay, adi hi Arnel. Oo, Arnel Ignacio. Pero amin nag-guide di Arnel. Oo. Ini, amin pinaka, adit raw material, no? Kun fresh, inin green pa. Makita ka mo green, bago ini nga kuha. Green, kay bagalay ning Banwa ngayon. Tikog. Okay, Banwa, good. Adi, hiya, binulad na. Pinamara na yung 3 days nga sira. Ngan, adi hira, may mga color na, mga gintina na. So, ini nga mga raw materials, amo na itira ginagamit niya na paglara. Itira, paglalara, makita ka mo, nga tanan nga mga tudlo, left and right nga kamot, puros ng kikiwa. Bisan, diri nakita, itira mata, mga kamot nala, naku-coordinate nira, paglalara. It usa nga very, very quad, amazing. Kay, it colors na perfect nira, paret design. Imagination la, amo to nira. Sanglit siring pa, ira ini hill nga facial hinduro, pero makalilipay kay hira nagtitigalagas. Pero yan na pala, ira mga anak, nanihibaro na. Generation to generation, iging papasa nira. Ngan, for sure, ini nga industry itong paghimo itong banig, din niya Barangay Basyaw, may forever. May forever. Kay, nasiring niya. Guti ay pa niya, 8 anyos pala, tinutduan na. Yan na liwat, nga may dana niya mga anak liwat, nagtutuon gyapit iya mga anak may baro. Okay, so tigang din itong banig, din niya Banwa, din niya Saob Cave, livelihood ni Raini. Kaya nung aanihira din ni nagtatrabaho, kay din ni hining lugar, duruhin ka maupay, ito niya temperature. Diri mahagkotin duro, diri luwat mapasok. Bisan ako, nakaka-notice ako, iya din ni temperature, bagayin kung air condition, local. Kay diri pwede mahagkutin duro, diri luwat pwede mapasok. Kay iton quality hiton Banwa, naapektuhan. Sanglit kung amoy ni nga klema, pwede duro diretso la, diri naapektuhan ira mga material. Kay ini nga Banwa, sensitive. Ini nga tikog, sensitive. Sanglit, kinakan hinira ini nga lugar for the longest time para din hira magtrabaho hiton paglalara hini nga mga banig. Sanglit, kikitaon nato ira mga products para kumita kamo didit ira mga sinisiring finished products. Let's go. Tingka din natin, ini nga mga display. Amonit mga finished product. Baga nanonotice ko, mga lidong, iba-iba, may kalo. Okay. Opo. Di Marilu, katawag natin, Marilu, amonit mga finished products, ano? Opo. Round mat po. Round mat? Anong purpose ini? Para, center table. Table, ano? Oo. Table, oh. May da po kami iba-iba nga size. May size number 4, may number 30, may 20. Okay. Tapos may da po kami wall decor. Amo ito pwede mo in frame. Opo. Yan, oo. Wall decor. Okay, ini nga mga kalo. Wow, mahagnaw ni Haulo. Oo, kuha nini. Inin paret mga turista. Oo, this one, okay. Paprepresyo ini? Opo, papreho po. Angayan, oo. Talaga, ha? Oh, angay ako. Ini, tagpiretso ka din eh. 300 po ang 300. Dito ha, downtown, muro mahal. Kaya ano nga, ini, itong iya. May da po kasi iba nga, nga gusto, gintatanggalan lang iya, design. Itpresyo pa preyo? Opo. Okay. So, adi bagahin dekorasyon na lalot ngayon niya. Opo. Okay, and ito nga dagko, ano purpose ito, Marilu? Pang po hitong kuan? Mantil? Floor mat. Floor. Okay. Oh. Ani baliwat nga customer, igindi-design po nira ha mga wall, lagi hapon. Ayan. Ani baliwat, ha floor. Depende itong pag-utilize, ano? Basta native nga imo theme, ito imo kuan, angit mga banig. Opo. Okay, oo. So, nga di kita, Marilu, ito iba pa nga mga product. Kay damo ini nga ira mga display din he. Makita lang mo track formation pero ay laro mga display. Yan, oo. Itong ira mga himo nga mga produkto. Bags. Inin mga bags. Runner. Ano tawag ini? Table runner po. Table runner. Opo. Okay. Ini nga bags. Wow. Bayong. Oo. Oh, mga kababayan nato na US, ha? This is the best nga bag. Oo. Bayong. Bayong po ang tawag ito. Bayong? Opo. Okay. Oo. Ani po, Malaya bag, Malaya sinamay, Malaya embroid po. Iba-iba. Pero Opo. Malaya po ang iya design, pero embroid po hiya. May da po hiya design nga. Ini nga yung bag, tagtira? Ini po 1,600, 1,000, 1,000. Okay. Mas mau pa yun eh, kung try doon mga eco bag. Kahit pwede ni,
dadadon mo, fashion niya. Pag siring pa, may pagka-cute. Mahusay giton, talaga attractive. Okay, may danira di frame, ang dako. Pwede po, Oh, may mga tsinelas. sandal gapon, Opo. Marilo. Oo. May tsinelas po. At sinilas. Opo. Pambalay, ano? Opo. Oho. Tagpira lang ang presyo. 180 po. 180. Wow. 180. Kausay. Oo. Ito nga mga bags. May Ipakita 2.5. natin. Sige. 700. 700. 1.4 ang Malaya medium. Mhm. Adi po kasi wood kasi iya handle. Wood handle po. Oo. Madigon. Opo. Ayan, Lahat po ah. madigon kay maano po yung software Mhm. upay mag Okay, sige, Marilu, ipakita ito natin mga products po, din eh. 1.5, 1.2, adi po 1.8. Oo, mahusay. Adi po 1,000 bayong. 1.8 po. May mga pitakag yung coin purse. Opo, Oo. 70. Adi, mga butangan cellphone. 200. Pouch. 200, oo. Maupay, reasonable. Karing sigun Marilo, kung kumanhigod talaga, makakabarato. Opo. Kay direkta, no? Mas barato po din niya amo. Kay kung may kumumra din kay barato, kati ibaligya, papatubuan na. Opo. Ayan, oo. Amo po siguro kay mga walk-in buyer po nga nagkukuan nga ni nagkukumpra dani Oh. damot iragin kukuha. Bulto. Siguro pan-display na nira ay mga Business store. nila, ginagamit Opo. na business. Okay. Oo. Mga bags Doctor's gyapon. bag. Wow, Opo. cool. Doctor's bag. Mhm. Doctor's bag. Okay. Oo. I love saob. I love oh. sa po. Saob. SX Okay. Ano, ba yun? kahusay mo. Pay mo. Kahusay. Look at this, oh. Wow. Oh, may zipper pa. Adi po. Ano ito? One boat nga, kwan, may layag, binta. Okay, oo. Kaya nga ninyo maghimo? Design? Ano po, basay po dito pa nag-embroid. Ah. Kami po ang nagkukuan design Ah, kung ano po yan. namon ipapabutang. Butang, oo. Hiranaan na Oh, ngayon. Hiranaan na embroid. Ay, Kung ano po namon request, ano po ang mga order, Amo gimbubutang. amo po ang ginkukuan niya itong design. So, itong customer ngayon, Marilo, let us say, may dako idea, papahimo ko iyo, pwede mo on. Natikang po ha mga customer ang iba nga mga idea, ang design. Magsasabot na lang kamo presyo. Opo. Okay. Pero mas cheaper lagi hapon kung direktangan niya iyo. Opo. Mas ano po dito. Oo. Okay. Amo ini, ha? Inin May da po laptop. kadamo yung pagpipilian din eh. Wow, Laptop piece laptop pwede. Kadamo pagpipilian ngayon niyo din ha. So come, kadi ka mo sa Saob Cave. Diya barangay Basyaw. Usay kung maupay pagka diya Basyaw, maupay nat kalsada. No problem na. Unlike kan previous years, ako mismo di rin marekomenda kay luring kamaraot. Pero yan na, tikang itsawa, may na dito reblocking. Siguro several weeks from now, matimat reblocking, smooth sailing ito yung biyahe nga niya sa Saob Cave hiton Basay. May pa po. Wow, backpack. Oo, pero shoot backpack. 1.3 po. 1.3. Opo. Wow! Maupay paret mga may ning trabaho, passionate yung imukuan, compare ito nga mga common nga mga backpack. Kamo nagimo ito? Opo. Unbelievable. May sower po kami. Kami Ano po yan? nalarahan banig, ginakadto po namon na sower. Ang Oh. sower na po ang Pero kung ano po namon ipahimo sower, amo po niya himuon. design. Pumasa rin I kami see. backpack, doctor's bag. Kami po ang na-request sa sower. Ayan, oo. Harayo na nga iyo ginabdan ang mga design. Opo. Talaga nag-level up na. Ay, diri ako, nakadilag picture, banigla, ito yung nahihimo. Wow, kadamo na ngayon yung Damo mga na pinanihimo. Oo, ngan let's patronize itong local product kay mabubuligan naton ito naton mga weavers at mga naglalara. Ini nga Era Association Banwa, di na barangay Basyaw. Pareho kan Marilu, damo ngayon kamo nga it iyo livelihood, Opo. Source of 32 income. po members Tara? kami. 32. 32. Nga nito ni iyo income somehow nakakabulig-bulig Opo. ang mga pamilya. Opo. Oo. May dalang iyo machine nga ginagamit. Ano na ini? Flattening. Ha? Flattening machine po. Aw flattening. Opo. Kay nga tanan nga raw material din platin niya. Antikog po, ang amon Oh, raw tikog. materials, din pa flatten po. Kay kuan po hiya ko yan oo. Lison po hiya. Tama no, lidong. Lidong. Tapos, ang na-flatten na po is nagiging kuan Amo na po. ready na Opo. paglara. Opo. Ay, Pero see. hahagurin pa. Hahagurin. Oh, pero ito nga machine, amo lang ito nga mas easier ano malaksi. Opo. Dati po kasi Ano na wala ginbabayo. pa machine? Anong Wala- ginagamit? Bayo. Ang tabla Oh, po, puyo. katapos may add around timber nga. Ano yan, ginagamit. Opo. Manumano. So yan na, magahin madali na. Wala ni yung requirement in machine nga like DOST na request ka mo From DOST po, pero Oo. Care Philippines po ang nag-fund haamon. ngayon. Opo. DOST na Kahumampuhan, ini assistant. opo. Kahumampuhan Yolanda, mo pan kuan han Care Philippines sa amon.
Ngayon, oo. Pero tikang po ha DOS. DOST, oo. O, arumamay, ano ha? Inin, amoy ni Didi. Pagsulod niyo din niya sa Cave, may babayaran niyo 20 pesos. You know what? 20 pesos, para ngayon itong ira gihapon, income, itong ira, association. Itong ira, kinanglan kumita, may sharing, sharing. Sharing po. Inin, Share po sa NTO, yung 10% po. Oo, ito kato nga, nga nilot ito kato nga ni di iyo. po ha, Oo, kay may na-duty, ngayon nira din ni, ngan burubaralyo lang ito nira pang duty. Oo. Sanglit inin na unta, I am recommending kumarigod kamo. Makita kamo itong iba-iba nga mga design, decorations, itong mga bags, para makot kababayinan, damo-damon kilig nga mga bag. Sanglit, different kind of bags, makikita niyo didi. Mga laptops, para laptops, pwede gihapon didi. It maupay hini, kay himuhin tikog. Karigsingon, environment friendly, maupay hiya, katima, the same time, nakaka-support kita, hidon mga maglalara. Weavers din ni mga membro itong banwa. Ngan kinahanglan magpatronize kita, kay amoy nitong siling pa, suporta natin, ayuda, nga dito natin mga guddi nga magparakabuhi. Labi na yun sugad hayra nga successful. Usay ning example in success ahiton ira association. Kaya they have been here for the longest time, ngan it growth nira paspasay. It ira mga improvements paspasay, nag-level up it ira mga product. Salamat Marilu ha. Salamat. Hino ito natong president in banwa. Hulita Abal po. Waray po yan na din Hulita. O, sireno pa ito natin mga members. Si Nanay Flor. Nanay Flor. Okta, Marilyn Corpus po ang amon sekretary. Oo. Ang amon Adi treasurer, Aida. Aida Formanis. Treasurer ya. Hindi po. Ang treasurer po namon, Marlita Palumo. Okay, oo. So, ado dito kanina. Mga absent pa ni ba, kaya ito po nag-attend ng kasal. Nasirak na. Maupay Yan po na. panahon. Mapaswagawas, pero din ni magahin aircon. Oo. May mga naturo. Pero kung nasunod din it cave, stalagmite, stalactite. Stalactite, opo. Sanglit, thank you. Haniyo pag lisusunod. Thank you, Marilu, ha? Thank you po, thank Kuya you. Ned. Thank you, Gyapon Aida. Thank you, kan Mana Flor. Oo. Thank you dito kan Mana Mila, kan itira grupo kan Gina. Ngan gipapasalamatan natin itong banwa for maupay nga accommodation din ni Haton. Usa ko lang na notice, next time siguro may danira snack area din ni para hiton makani nga mga nagbibiyahin harayo, may nira refreshment din ngay go offer doon. Hopefully sana usa itong expansion kay mahusay itong lugar. It's a good place para pwede ka mo maggulat, magpapalara, sinisiring expansion itong banwa. Kay ining association continues ito nira grow. Oo. Nagbabayad kami BIR. Ngayon na? Oo. So nabayad ka mo a business permit. So talaga nasunod ka mo itong mga balaod. Oo. Amo to naton report ha, didi barangay Basyaw, pero didi iton sa Cave. Nahiibay ni didi kay ini nga cave source in livelihood. Hinkadamo nga mga inin membro iton banwa nga amo iton ira ginpapakabuhian, didi ra nagdi-display, didi ra naglalara iton dira mga products, and then inin pwede ka mo kumadi mangita ngan mangumpra. It iyo pagkumpra hini dako nga support, dako nga bulig para ito naton mga mulupyo nga naniniguro. Siring pa, lumalaban ng patas. Diri kay na sandig na lahin mga ayuda pag hinurulat at panlista. Pero adlaw-adlaw nga ginimong Ginoo, nagmamata, naniniguro, nalaban him patas. Ako Nil Globa, thank you. Pahinga oras sa iyo nga tanan.